El amor de Emetos Demir y Ozan Kok continuó durante dos años y se coronó con el matrimonio. Sin embargo, este matrimonio terminó después de ocho meses. Ozan Kok, que dio un concierto tras el divorcio, subió al escenario en su 38 cumpleaños. Ozan Kok pasó un momento difícil y emotivo mientras interpretaba la canción They Think I'm Good" y no pudo seguir cantando por un tiempo. Después de un rato, expresó su situación a la audiencia diciendo. Si no me lo hubieran dicho, no habría podido decírselo. Se afirmó que Oh Kok, quien más tarde dijo que Dios no separe a los amantes, experimentó el dolor de la separación. El dúo dijo en su publicación conjunta el año pasado, es cierto que no hemos podido mantener nuestro matrimonio por un tiempo y hemos decidido divorciarnos, y luego solicitaron el divorcio. Se afirmó que el problema con el alcohol de Emetos de Mir y su gusto por Enginakyure que estaban detrás del divorcio de la familia.